Ngamunye ngamunye wetfu umiselwe umncintiswano lotsite. Ngiko livi leNkhosi litsi asigijime ngekucinisela kulomncintiswano, in the race that is set before you, kulomncintiswano lomiselwe wona. Uyati kutsi unemandla futsi unekubeketela kulendzima yakakho, kulomsebenti wakakho, kulomncintiswano wakakho. Uma ngabe uva sewuphelelwa ngemandla, kungenteka bese ufuna kugijima umncintiswano walabanye. Kungenteka bese ucalata labanye kakhulu kunekutsi unake umncintiswano lomiswe phambi kwakho. Nkulunkulu ukuphe emandla endzima yakakho ungagijimi talabanye. Nasi sinkwa sakavuka udle sisithola lamuhla kuGenesis 43. Ngicela sifundze verse 8 kuya ku-10. Juda wakhuluma kuyise Israyeli watsi, Mkhulule lomfana ngihambe naye, sitewushesha sihambe, kutewubate lotawubulawa yindlala. Mine ngitawuba sibambiso sakhe ngemphilo yami. Nangabe ngingakabuyi naye la kuwe, licala laloko ngitawuletfwala ngize ngife. Verse 10 Kube asikabambeleleki nje, ngabe sesihambe saze sabuyela nakabili. Ngikhulumile ngatsi kulomndeni lo kunetintfo betingahambi kahle. Bekune mawutawukhumbula le emuva kwa yasuka indzaba ngeku ngekunyamalala eh ngitawutsi ngekufa in brackets kwaJosefa le bomnakabo beta kubabe bamkhombisa ingubo yakhe. Kutsi eyi nayi ingubo awuyibuke kutsi yabani wakhala uyise waze wafunga watsi uyawuya ethuneni asebuhlungwini ngendvodzana yakhe lebulewe silwane. Kantsi lesento bebagangile labomnakabo bamtsengisa Josefa. Manje lesento lesi solo siyabalandzela. Buka nyalo la kunendlala. Kepha esikhundleni sekutsi bahambe, nangu Juda uyakhuluma. Utsi esikhundleni sekutsi nyalo ngabe sebahambe babuya kabili, solo abahambi, things are delayed. Luhambo lumile. Tintfo atichubeki kepha indlala yona iyachubeka. Kwentiwani? Solo kubanjwa imihlangano, kuyakhulunywa. Indlala ayimeli kutsi kucedvwe umhlangano. Nkulunkulu ngemusa wakhe ngitawusho njalo, wavumela kutsi kube nendlala kuze lomndeni utogcina uhlangene. Tintfo letingakalungi itolo tiyawakhoza ema-delay endleleni. Sesingamsukela Sathane ngoba ute bakubo. Sithi wena Sathane awufuni letintfo tami. Eh-eh. La utsi Juda bekumele nyalo ngabe sesinedabuli. Kumele nyalo tintfo tetfu ngabe setinengi kunakucala pho sibanjwe yini? Sibanjwe kungevani. Sibanjwe kutsi kunetintfo letingakalungiswa lesekubita kutsi siphike kubamba imihlangano sibuke emuva esikhundleni sekutsi sibambe imihlangano sibuke phambili. Ngicela ubuke la ukhona khona. Yebo, kuthandaza kumcoka. Yebo, imihlangano imcoka. Kepha kungenteka letinye tintfo. Uyati, ngase sikhashane kakhulu. Pho, sibanjwe tintfo letingalunganga kucala. Nkulunkulu akasiphe lowo musa, akuphe lowo musa wekubona. Futsi nenhlitiyo yekutsi hhayi mani angichache naya intsambo leyangibophela le emuva kuze ngitohamba ngifike kuko konkhe Nkulunkulu langimisele kona. Amen.